Salam. Lagi ngapain? Ini gua lagi pusing banget gua mikirin orang-orang yang ada di sana. Pusing. Iya. Orang-orang sana ngapain? Yang mana sih? Itu yang di Kalimantan Riau. Kalimantan Riau? Kena bencana asap. Oh, asap hutan. Yang asap ngebul ya? Iya itu. Pusing dah itu. Pusing banget dah. Prihatin kita. Gimana dia bisa ini ya? Mana hutan? Iya, mana hutan jadi gundul gitu. Rontos. Alhamdulillah. Ya, Semoga aja dah ya ada pemerintah apa siapa kita yang bisa nanganin ini ya. Pemerintah kayak siapa? Siapa kek, iya. Kita emang kudu Bantuan. Kita kudu go green. Nah, itu dia go green. Go green gitu, kita tanam tanaman gitu ya. Tanaman Butuh hijau. Penghijauan kita gitu. Iya. Masih pada muda. Kita doain aja dah yang penting dah. Iya emang Go itu. Green emang kita. Nah, cakep bener loh, Bang. Ngapa? Nah, kayak gitu dong. Ada ide langsung kita praktekkan. Langsung Iya. go green lu. Lu go green kan? Go green. Iya. Siapa yang lagi nanam sih? Lu nanam kan itu go green tuh. Gue makan kue unti tuh. Ya, iya.